Alor, byenveni dan nou dezyenm erdtan e parey labitid, nou adres nou topik konversasyon. Nimero pour form par nou konversasyon, annou fer nou ankouraz ou pour form par e demann kestyon, kantite ki ou annan pour demande, 2 88 89 89, i nimero ki ou kapab WhatsApp ou sinon SMS nou ou kestyon ki ou anvi partisip dan topik konversasyon. E parey mon ti'n promet ou ozordi bomaten, de reprezantan, si mon kapab dir, sorti kot Minister Ledikasyon, mon annan Msye Jean Alcindor. Bonzour, konman sa va? Byen, mersi, Sylvie. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. E osi zot konsiltan pour Minister Ledikasyon, Miss Véronique Laporte. Bonzour, konman sa va? Good morning, Sylvie. En plezir pour avek zot ozordi. E nou pou koz, parey mon ti dir bomaten, lo lenvestisman, ledikasyon finansyel, ki mannyer nou pou enkorpor li dan curriculum lekol. E ler nou pe koz lekol, nou pa pe koz zis pos segonder. Mon konnen bokou dan nou lespri in fini shift lo pos segonder, nou pe al dan SBSA. Me non, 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 nou pe retourn dan nou bann primer e segonder. Kwa ki mannyer bann metod ki nou pou servi pour nou montre nou bann zenn zelev ki mannyer pour envestir, ki mannyer pour zer zot bidze e ki mannyer dan lefitir pour vin bann fitir antreprener. Tousala e plis dan nou topik konversasyon ozordi bomaten. Msye Alcindor, dite, kafe, delo, ki mannyer ou konmans ou lazournen e keler Msye Alcindor i konmans son lazournen? Nouvel Aksyon isi lo bor Sesel. Wi, byen boner, 5 er edmi mon fini leve. Menm avan, selman pe vire lo lili. 5 er edmi mon bezwen sote. Wi. La, ler mon sote, mon met mon jug, mon kettle on. Wi. Mon pran en pti tas dite, en tea bag, en dile, en disik. Wi. Wi, apre, mon pran en pti shower. By the time mon retournen, dan 20, 25 minit, mon fini sanze, et cetera. Mon dite in fini tyed. Wi. La mon ale. All right. Mon konmans, mon bwar, apre mon kit lakaz dan 6 er 45, koumsa 7 er. To beat the traffic, by the way. Definitely, definitely. E ne grandi, Msye Alcindor? Ne grandi Anse Etoile. Ah bon? Mon en dimoun sorti dan nor. Wi. Me selman la, mon pe reste Baie Olière. Me selman mon grandi Anse Etoile, La Gogue. Apre, byensir, mon retourn kot lakour paran, wi, Baie Olière. La, mon pe reste Baie Olière. Savedir, all along nou lekol Anse Etoile, yes, yes, pos segonder? Pos segonder, yes, lekol lagrikiltir. Wi. Apre, mon al A-levels tou. Apre, lekol ledikasyon an menm tan. OK. E ledikasyon in form par ou karyer throughout sa, wi, konmsi mon pe dir. Wi, lo konmansman ti lagrikiltir. Wi. Wi, mon ti en teacher lagrikiltir. Wi. Wi, mon etidye lagrikiltir deor, Langleter. Apre, mon enterese avek konmsi pour donn sa lansennyman. Wi. La, mon reste dan ledikasyon menm. Me selman, en moman letan, mon al travay en kou dan Minister Lagrikiltir osi, OK, konman director training osi, wi, Maritime Training Center, tousala. Mon melanz ansanm akademik avek technical education. Selman, fondamantalman, laprantisaz. Yes, definitivman. Nou kapab met li konman sa pwen konmsi koze. Yes, yes. E dan lefitir, mon konnen petet i annan bokou dimoun pou dir, "Zot, be Sylvie la pou al demann li sa." Dan letan retret, petet, ki Msye Alcindor pe mazin fer dan lefitir, akoz nou bezwen, la, parey ou dir, nou bezwen mazin dan lefitir la, en. So, definitivman, dan lefitir, ki Msye Alcindor pou mazinen pou fer? Zisteman, parey mon koleg, la, i en konsiltan, mon krwar mwan osi, mon pou bezwen fer menm semen. Mon en konsiltan, wi, dan domenn lagrikiltir, dan domenn ledikasyon osi, formasyon, wi, bann keksoz parey. All right. Yes, definitivman. OK, plezir pour rankontre ou ozordi bomaten. Mersi bokou, yes. Miss Véronique, en personaz ki pa nouvo lo Bonzour Sesel. Véronique, bonzour. Good morning. Dite, kafe, delo, ki mannyer ou konmans ou lazournen e keler ou konmans ou lazournen? Oh, it depends. During school hours, very early in the morning, usually delo. Wi. But during holidays, en pti pe pli tar. Wi. Me selman osi depan, akoz I work from home, wi, as you know, konman konsiltan, mon napa en lofis anywhere, mon work from home. Depan osi ki mon annan pour fer, wi, you know. Selman, mon kontan dormi. OK. So, zour mon ganny mon sans pour dormi, mon pou dormi, en? As much as possible. Wi, bann ki konmsi nou kapab vini, zot tap laport, "Bonzour, madanm," 3 er apremidi, ou pe, No, no, in the morning, I mean. In the morning. No, during the afternoon, no. Eh? No. But mon pa en morning person. So if I get a chance to stay in bed as long as I can, I will. So, yes. Ne grandi, Véronique? Forêt Noire. Mont Fleuri, lekol Mont Fleuri, grandi dan NYS. Wi. And then I went to do my polytechnic, sorry. And then I went to UK to do my undergrad, and then New Zealand to do my master's degree. OK, so sa en pti pe ou parkour. E dan lefitir, ki Véronique pe mazin fer dan lefitir? Well, Véronique ankor pe experiment. I just turned 50, you know. And 5 an pase, mon ti pran en desizyon pour mon kit formal employment e try, you know, it was a big decision. You know, you're not getting a salary every month. But it was, I wanted to spend 5 years pour explore ki mon kapab fer, what I can do on my own and be my own boss, you know. And no regrets at all. I think it's been great. COVID, of course, in change plans. So la, mon'n ariv mon 5 an ki mon'n donn mon lekor. So mon pe regarde what to do, whether I continue this path or whether I go into full employment, and if I do, what. So it has to be something interesting. I've got some offers. Very versatile, en? Mon kapab antre dan tou, mwan. Yes, nou'n war ou dan lasante, nou'n war ou kot SPTC, mon dan konstriksyon. So, mon ti konmans dan konstriksyon, mon al dan SPTC, mon al lasante, mon trading, STC. Wi. E la dan konsiltan, in fact, mon fer tou, mon fer environment, lamarin, of course, by virtue of being on the board, mon konpran pti ginen aviasyon. So, mon kapab tous en kantite dan diferan areas. Mon pa expert dan nanryen. But if I take on something, I decided to take on something. And even if I go next year into a full employment, mon deside, okay, I want to do something because mon war en keksoz ki enteres mwan pour devlope. As long ki annan opportunity to develop something and turn to something innovative, something, mon pou ale. But if I put my mind to it, it doesn't matter. Tou kou mon dir, si mon kapab al kas makadam, CCCL. Akoz mon konnen i annan en konotasyon avek sa, but still, you know, tou kou mon mazinen, if I've managed to do that, I think I can, if I put my mind to it, I can do what I'd like to do. Msye Alcedor, si ou ti pou dekrir ou lekor dan en mo, pour bann dimoun ki pa konn ou dan lakour. Jean, dan en mo? Dan en mo, mon pou dir, mon en dimoun ki humble. Humble. Yes, humble. OK. Pa ni konnen si en mo. Shall we just go with Taurus? Yes, being a Taurus. Bon, it speaks volume, en? Si nou pou dir Véronique, Taurus, that's it. So, medam e mesye, nou konmans nou konversasyon ozordi lo enkorpor financial studies, osi lenvestisman within the curriculums. Now, ki mannyer sa in vin about, premyerman, Msye Alcindor? Apre COVID, nou'n pran en desizyon, nou dir, nou ti fer en kantite planifikasyon depi 2018 an montan, ki mannyer nou pou entegre ledikasyon antreprenarya avek finansyel dan curriculum lekol. COVID in vini, bann lezot defi in vini. Me prezan, apre COVID, Oktob 2021, nou pran en desizyon, Minister Ledikasyon, nou dir nou bezwen ale avek sa progranm, al enplimante. Ki nou'n fer, nou'n fer en cabinet memorandum ki ti ganny aprouve Novanm lannen pase, pour nou al entegre entrepreneurship avek financial education dan curriculum across the board, parey ou'n dir boner, depi primary ziska post segonder. Alor, ki nou'n fer, nou'n fer en term of reference, nou'n travay lo en kontra, byensir nou'n travay lo en project proposal avan pour ganny approval by the cabinet. Apre, nou'n sort of, nou'n tender sa proze, e Miss Laporte, Véronique Laporte, very lucky, ti lucky in successful avek sa consultancy. Alor, nou depi Zanvye sa lannen, nou travay ansanm avek Miss Véronique pour entegre sa laspe entrepreneurial education, financial education dan nou curriculum. Miss Véronique ava diskite apre, ava dir ki in fer, me selman, an zeneral, in fer bokou bann training need assessment, bokou diskisyon avek bann stakeholders ki annan pour fer avek entrepreneurship, avek lekol, avek labank, avek sekter prive, avek sekter piblik. In prepar son rapor, in donn formasyon, in zwenn avek bann teachers, e la nou'n ariv en pwen konmsi ki very critical, kot avan i submit son final report pour nou al enplimante 2023. La i enportan ki nou share en pe son leksperyans, leksperyans Minister Ledikasyon dan sa parkour ki nou pe al fer, ki nou'n fer. Petet akoz nou annan sa nesesite pour konmans sa nouvo faz, nou kapab dir, dan ledikasyon. I enportan akoz nou pa pe dir ki tou etidyan si oule pou vin bann antreprenarya, bann entrepreneurs. Ou annan detrwa etidyan ki annan sa lespri konmans zot pti biznes. Me sa ki nou oule, se a lafen di zour, Sesel, nou bann, nou zabitan Seselwa, nou bann zenn, nou devlop sa ki nou apel sa entrepreneurial mindset. Savedir nou annan en lespri antreprenarya. Sa eleman kreativite i antre. Sa eleman inovasyon i antre. Sa eleman resourcefulness, konmsi dan plas pe espere pour tou keksoz vini donn ou, dir ou be la la, koumsa i ete, ou al fer ou prop resers, ou annan ou lide ki mannyer ou pou konmans ou pti proze. Akoz i annan kantite defi out there. Me selman kan i annan kantite defi, si ou deviz sa bann defi anba lao, i vin bann loportinite. Yes. Savedir kantite loportinite pa pe ganny, zot, parey Angle dir, zot, they are untapped. Nou pa pe servi. Me alors, zot pa pou kapab servi si zot napa competency, zot napa skill. Se menm sa ki nou bezwen konmsi annan sa konsiltan ki vini pour nou regarde egzakteman, be vwala, la la dan curriculum, la la bann skills, la la konesans, la la knowledge, la la kalite latitid ki nou le pour nou bann zanfan vin sa bann antreprener, oubyen pour nou kapab annan en sosyete kot nou annan sa entrepreneurial spirit avek kiltir. Nou vwar kot bokou fwa i annan bann dimoun an deor ki pe regard lenstitisyon ledikasyon, zot dir deza curriculum i plen, teachers, petet zot santi zot en pti pe overwhelmed avek sa kantite ki zot bezwen montre zelev pandan sa gap letan en an. Kote ki sa i vini, eski pou ganny enkorpore dan bann existing subject, ousinon i pou vin bann additional subject within the curriculum? Mon krwar Véronique pou pran sa enn. Wi. Very, very good question. I exactly ki mon'n travay lo la. Wi. Akoz ler mon'n meet, akoz parey Joanne dir, ler konmansman mon'n meet avek diferan stakeholders, mon ganny konpran. Mon dir mon dan ledikasyon. Wi. It's actually my first project in education. Definitely teachers e tou bann lezot, e menm sekter prive. Now, en keksoz ki sorti byen, e menm bann teknisyen Minister Ledikasyon i dir ou curriculum i overload at the moment. Okay? So, i en legzersis ki, dapre mon konpran, Minister Ledikasyon pe deza fer, pe revwar zot, the National Curriculum Framework, pour zot revwar sa curriculum. At the same time, ou vwar pour dir i annan en pe repetisyon dan bann, sirtou ler mon'n regard sa de tenm, ler mon pe koz sa de tenm, financial education avek entrepreneurship education. I annan, i deza i annan bann konsep ki zot in mete, me in ganny throw everywhere. Problenm ki nou annan, nou napa en standar across schools. Ok. Ok? Prezan, si mon piti lekol Port Glaud, kekfwa sa teacher i motive, sa teacher i go out of her way pour edik mwan dan sa de domenn, kekfwa lekol, en lot lekol, napa. So, sa ki mon'n remarke. Now, lo kote curriculum li menm, yes, i overload, but, par egzanp, lo sa de size, mon'n asiz ek bann teachers, nou'n vwar, par egzanp, annou pran, now, first of all, mon bezwen fer kler ki mon TOR, mon terms of reference, i se ki mon bezwen integrate. Ok. Yes. Okay? So I had to find a way of integrate. Whether I think integration is the right way or not, but I had to go according to my TOR. So mon bezwen integrate. So what ki mon finally propoze Minister Ledikasyon, se ki pour entrepreneurship education, zot annan en program ki apel Technical and Enterprise. Yeah. Yeah? Sa curriculum i deza back, in deza outdated. Ok. Ok, since 2006. E dapre mon konpran, bann teachers pe servi sa across schools, zot napa ni en program of study for that particular curriculum. So, ki nou'n fer, Jean osi ti entrodwir mwan avek en program called Know About Business, which is CAB in short, ki in ganny fer by ILO, and it's been taught across the world. Okay? So, i annan nef modules. So, what I've done is I've reviewed these modules and I've taken this and mon proposal se ki servi sa CAB konman zot program of study, okay, pour sa curriculum. Now, ki fer, i kree at least en standar. But of course, you need to have the teacher development, teach them. Akoz CAB, the good thing about CAB is i annan sa experiential learning component ladan. Okay, ki something ki, i en mesaz ki pe sorti kler dan mon rapor. Se ki nou bezwen revwar mannyer nou teach. Konnen, manrmay ozordi, teaching methods needs to change. Definitely. Manrmay ozordi, avek manrmay letan, even me, mon pe ganny, you know, struggle avek my own daughter at home. But, so, zot war li boring, zot war li, you know, why should I learn this? Konmela mon al lo Google, mon ganny tou sa lenformasyon, and so on and so forth. So, nou bezwen find a way to teach nou bann manrmay pour zot kapab not only have the knowledge intention, but interact, you know, and what they call by learning, teach by learning. Yeah. OK? So, ladan i deza la, i annan bann aktivite, e i straightforward, en? Sa bann module i straightforward, i actually donn ou sa bann aktivite ki ou kapab fer ek ou bann marmay. E se vre, sa bann aktivite, i pa bezwen ki ou dir ou bezwen nou resources isi laba. Nou bezwen rod larzan, nou bezwen adisyonnel dan bidze, etcetera. And the thing is, parey tou bann teachers i dir, oh, nou napa isi, napa laba. Nou'n asize ansanm, about 150 teachers over a week. Nou'n fer bann training, bann diferan fason. Nou'n vwar pour dir, konmsi, e menm i annan teacher i dir ou, parey i dir ou napa lakoul. E teacher i vini dir mwan, i leve, i dir, but, you know, ou kapab fer ou lakoul. If you need a lakoul, for example, avek lafanmir. Mon pa konnen mannyer pour fer, but selman zot, you know, konnen there's a lot of options that you can use. So, to go back to your question, for entrepreneurship education, i deza, i pli fasil, i annan en module la, i annan lespas, it's just standardize li, use the CAB and get going. But the beauty about the whole, for both teams is that nou pe fer li depi primer. Nou pe konmans li primer. So, the challenge pour entrepreneurship education la, pour Minister Ledikasyon, i bezwen annan sa for primary, nou bezwen use CAB pour come up with a program of work. And all this, mon donn zot en pe lide mannyer pour fer, e they need to now outsource this or bann dimoun dan curriculum i bezwen fer sa. So that's entrepreneurship education. With regards to financial education, which is a very, very, very important for our student also, is mon bezwen integrate li anba PSCE. OK? I deza la li. Wi. OK? Ti annan, I think P4 and P6, zot pe touch enn de bann topic, savings, shopping and so on, ki zot annan. But ler ou egzamin pli byen, it's not actually at a depth ki mon, konmsi zot pe touch li ansanm avek bann lezot important issues. PSCE is a very, very, very important subject. But the disadvantage is, i pa pe ganny war konman enportan dan lekol. E i annan serten lekol petet ki osi napa teachers pour PSCE. E bann teachers osi in fer mon konnen ki, par egzanp, menm si mwan mon pe teach PSCE, si i mank en maths teacher, i mank en English teacher, whatever, zot tant pour tir sa teacher pour al oversee sa laklas. So, this is one of my concern, e mon share sa avek Ministry of Education, is nou pe integrate financial education is very important under PSCE, but PSCE li menm, i bezwen ganny war son lenportans. Lenportans, yes. Not only because of financial education, but also bann lezot topic, espesyalman mannyer lemonn pe ale, bann transformasyon ki pe annan, PSCE i vin very important. So, what I'm saying, the last word I can say on your question is ki, mon osi propoze ki because the importance of financial education, maybe Minister Ledikasyon, as a next step, once we've integrated, which I've tried to integrate it within the PSCE, mon war bann gaps, bann keksoz ki nou'n kapab tir ansanm, integrate li, so that nou napa sa curriculum overload. Mon demann zot osi pour rekonsider not to integrate this, met li konman en separate topics from primary upwards, e mon louvraz osi up to the professional centers. So, regarde mannyer nou pou entegre li endepandan, e pli fasil dan professional centers ki dan curriculum, but pour mwan, i pou annan plis lefe ki ou entegre li dan sistenm. So, to answer your question in a nutshell, wi, i annan lespas, i annan bokou scope pour fer li, me bokou sanzman i bezwen ganny fer, e mon propoz de trwa fason ki zot kapab vwar li pour entegre li. But the basis important i reste, se ki teachers i bezwen ganny trained. Which brings me to my next question. 150 teachers ou'n ganny sans pour to be on a, dan lasal avek zot, pour train zot, pour ganny konversasyon avek zot, and being, dare I say, an outsider on the inside, i donn ou en landrwa, en space ki petet ou pe ganny akse avek lenformasyon ki Msye Alcindor pa pou neseserman gannyen konman en insider, a different perspective. Petet, in a nutshell, si ou kapab dir mwan, dan sa lespas letan ki ou'n rankontre bann teachers, keksoz ki ou'n rankontre, defi, challenges, successes, en pti pe osi zot, konman mon kapab dir sa? Drive. How receptive are they to the change? Now, when we say change, a lot of people are scared of this word because of the unknown of what it brings. Now, en pti pe lo la, avek sa bann teachers, ki mannyer zot in... The good news is they want to do it. Okay, that's good. So that is something, and mon dir ek Minister Ledikasyon, annou servi sa. They want to do it. Lo kote entrepreneurship education, sa bann group ki pe teach sa, mon war zot en pti pe pli, e menm ler mon ti pe liaise ek bann lezot group, ler mon pe montre zot entrepreneurship education, ou war zot en pti pe pli relax lo la. Lo financial education, because it's not there, it's really sparse, zot en pe tant pour, you know. And then afterwards, when you show them, mwan mon pa expert lo financial education, you know, even entrepreneurship for that matter. Mwan osi mon aprann, and for that consultancy, mon osi lir bokou, mon get video, just to, you know, to improve my knowledge. Me selman i annan, mwan osi mon dekouver, ansanm zot, i annan bann aktivite ki nou kapab fer. E tou konman mon montre teachers, pa bezwen ki zot vin, zot al ganny en master's degree dan financial education pour teach marmay. Okay? They can do it self-development by watching some videos, but en keksoz pli fasil, se bring guest speakers in the classroom. Okay? They can approach a bank, they can approach an entrepreneur, they can approach whoever, and as long as zot organiz zot, and the good thing is, zot osi learn dan sa process. Proactive, i mank en pti pe petet annan de ler? Lo kote proactive, no, this is the good news. Okay. Lo kote the bad news is, I think, parey mon mete dan mon rapor, Ministry of Education has got a big challenge to motivate the teachers. Nou bezwen nou tou, I mean, not only Ministry of Education, nou bezwen an tou, nationally, dan distrik partou, bann paran zot menm, regarde ki mannyer nou kapab travay ansanm ek sa bann teachers, sekter prive, pour motive zot. I feel there's a lack of motivation. Okay? E i annan, konmsi ou a dir, konmans give up tou. Okay? And this for me saddens. It's very sad. Mon war zot konmsi zot, mon pa konnen kekfwa, i annan dimoun i dir mwan mon entimide, be selman I try to show them to do some fun, you know, mon leve, mon koze. Konmsi bokou zot i mank en pti gin sa lenerzi. Apre, par egzanp, mon pou ganny komanter ki, be, Miss Véronique, mwan, sa laz ki mon'n arive, mon pa, you know, pa al aprann sa, whatever. So, menm mon dir zot, mon dir, it's not about you now. It's about the generation that you're going to lead, ki demen, you know, pou al pey tax, demen pou travay for your retirement, you know. So, mon en pti pe konsernen lo la. Me selman, this is a weakness that can be turned into a strength by the virtue that they want to do it. So there's a lot of work Ministry of Education has to do. Revwar en pti gin, sirtou si nou vreman serye lo sa de size. Revwar en pti gin, e ansanm ek curriculum, akoz kekfwa, par egzanp, teachers osi, zot pe teach tro bokou, sirtou in the primary. Kot en teacher pe teach diferan size. And they're not expert in all. Prezan zot pe touch anler, anler. Look, mon travay dan minister, diferan minister, mon travay dan, human resources is always a problem, okay? Sometimes you don't have enough. And I know you have to do, you're gonna have to try and do more with less. But all these, there's a way to do it. Mon pa pou la pour donn en lektir ki mannyer pour fer, but at the end of the day, we need to have the overall way of looking at how we motivate our teachers so that they can motivate our kids. E bann teachers osi, nou go through a lot pour montre, pour dir zot pa sipoze pe zis debout devan laklas la and parey vomi e manrmay i anmase. Zot bezwen actually go down to the level of the children, fer bann aktivite. Actually, they should be by the side of the children, the kids, right now. Mannyer keksoz pe evolye. They should be holding the hands, but the kids should be taking the initiative, you know. Mon rapel Montessori, for example, Montessori teaching, ler manrmay ti dan lakres, ler mon pti fiy ti dan lakres. The activities they do, it was led by the students. I paret mwan, e mwan si mon vaguely mazinen, ler nou ti kindergarten, ti annan bann games, bann keksoz ki nou ti zwe. Apre mon pa konnen ki arive ler nou monte, sa i ganny perdi. I konmans vin strict, teachers i koze, nou zis learn, nou lir, nou repete, nou vomi. Konmsi nou bezwen, there has to be a change of mindset. And sa change of mindset has to start from the bottom to the top and from the top to the bottom and vice versa. Okay? It's not only teachers. It's the whole structure. Whole structure, including us parents. Okay? Everybody out there, the community, we need to see how we reintegrate the learning by doing within the classroom. And after all, make it fun. You know, konmsi manrmay, very fun. I don't know what. Very fun pour manrmay anvi vin lekol. Manrmay vin lekol, manrmay anvi vin travay, vin aprann, ou konpran? Which brings me to the next question, Msye Alcindor, mon vin tap lo laport, knock, knock. Apre tou sa ki Véronique in dir, ki zot pou fer, akoz la li deza, dan son consultancy, in ekrir tou sa la. La prezan ou bezwen al fer en lot zafer ankor. Yes. How do we tackle all of that in such a small amount of time avan ler ki nou execute son report ki i pe mete? Wi. Wi, sa ki enteresan pour dir, se ki Central Bank of Seychelles osi, zot in zwe en rol tre, tre, tre enportan dan sa parkour. Akoz se Central Bank of Seychelles ki pe, si oule, finans sa proze. I enportan ki mon fer resorti. Me zis avan ki nou ti entrodwir sa CAB dan Sesel, nou ti pe travay avek ILO. Ti annan de misyon kot ILO ti desann pour teach nou bann teachers. Ti annan bann teachers, apepre senk, nou ti konmans avek 50 teachers, ti annan bann curriculum development officers, ti annan bann dimoun dan mon divizyon sa letan, TVET and Entrepreneurship osi ki ti ganny train. Apre sa ki enportan, se ki Seychelles Institute of Teacher Education, wi, zot osi, zot ti la e zot ti tre enterese avek sa prosesis. Akoz zot ti ganny konpran ki savedir sa bann konsep ki nou pe koze, entrepreneurship and financial education, zot ti ganny entrodwir tou bann partisipan lo sa nouvo metod lansennyman ki nou dir experiential learning. Savedir learning by doing. Eski i form par la prezan dan zot laprantisaz, bann zenn teachers ki pe aprann kot NIE, kot SITE, kot SITE, wi, eskize. Eski zot pe aprann sa dan zot curriculum avan ler menm ki zot antre dan sa profesyon konman bann teachers? Yes, definitivman. Se pour sela ki o debi nou ti train zot, e apre la, ler Miss Véronique osi in vini, zot osi zot in ganny train. Akoz SITE pe fer en bon travay osi, akoz zot in pran sa CAB module, li sa CAB li, i annan nef module lo entrepreneurship, e apre la nou'n entrodwir financial education. Apre Central Bank osi zot annan zot National Financial Education Strategy, ki nou'n merge ansanm. E prezan SITE in pran sa de dokiman avek travay consultancy, ou konnen, ongoing process, ki zot pe fer prezan, zot pe, si oule, entegre bann eleman dan zot curriculum, teacher education, teacher development. E akoz sa, nou pa pou successful avek sa aktivite toultan ki nou pa form nou bann teachers. Alor se SITE li, zot in ganny en bon understanding, zot in grasp the concept of know about business, financial education, entrepreneurship education, me pli enportan, learning by doing. Parey Mr. Rodriguez fer sorti boner, lontan ti plito didactic teaching, authoritative teaching. Mon debout, mwan ki annan tou konesans, alor tou dimoun ekoute, mon reste trankil, pa koze, pa demann kestyon. Me sa pa'n anmenn nou lwen sa lapros. E bann resers ki'n ganny fer dan teaching methodology across the world, zot in war ki learning by doing, se sa lapros. E mwan, mon'n aprann technical education all along, se sa lapros ki fondamantal, sirtou, en? Discovery learning, inquiry learning, nou'n aprann bann keksoz koumsa. Me prezan pour war ladiferans, se learning by doing, experiential learning. E zot in pran sa konsep on board, e zot pe sort of train bann teachers la, bann nouvo teachers pour kapab al enplimante. Me selman nou deza annan bann existing teachers ki la, ki nou pou fer. What do we do with them? Wi. Se sa ki nou, dan Minister Ledikasyon, nou bezwen met lanfaz lo capacity building, professional development. E sa ou pa kapab fer li tou le 2 an, tou le 3 an. Ou bezwen fer li continuously pour train. Sa menm ki nou war petet bann teachers i en pti pe sort slack, slack, zot pa motivated parfwa, akoz nou bezwen en proper program of teacher development, professional development. E prezan, nou pa kapab les entrepreneurship education be part of only sa bann full-time courses, ki mon pe dir diploma courses oubyen degree courses. Me ou bezwen fer bann short courses from time to time, professional courses, epi parey Peggy Morrell Institute pe fer. Alor, si nou pe ankouraz SITE e lezot professional centers pour continuously fer bann short courses, bann pti training, pour keep bann dimoun abreast konmsi avek bann nouvo devlopman ki pe arive. En keksoz ki mon pou ti a kontan demann ou, nou vwar la avek sa nouvo lelan pour Minister Ledikasyon, nou pe vwar otonomi bann diferan lekol, kot zot pe pran sarz, bann head teachers pe pran sarz zot lekol, pe zer zot prop bidze. Petet kestyon ki mon pe demande, endividyelman bann lekol, eski zot annan sa permisyon, kapabilite pour zot al an deor, recruit petet en dimoun, ou bann guest speakers, parey Msye Veronique in dir, pour vin dan bann lekol, parey ozordi lekol Takamaka, ouswa Belonie, ou Beau Vallon, i dir, OK, mwan, dan vakans, mon anvi anmenn guest speaker, Miss Véronique Laporte, pour vin koz ek mon bann teachers, pour create en pti training pandan vakans, ou pandan letan lekol, kot mon bann teachers i reste abreast avek bann devlopman ki pe arive. Eski bann lekol i annan drwa fer sa? Ou sinon, eski zot bezwen solely rely on the ministry pour zot, non, zot annan drwa pour fer sa, e zot pe fer. Me selman zot pa pe fer ase. Ben, si ou regarde, this is the way forward. Wi. Akoz toultan nou dir en leokri, en outcry out there, napa ase teachers, napa ase teknisyen, whatever. Non, nou deza annan out there dan lakominote. Nou deza annan bann retired teachers. Nou deza annan bann business person around. Nou deza annan kominote ki la, the school and the community. Parey nou dir, education is a shared responsibility. Yes. Alor, ouver laport, anmenn zot. Mon konnen dan professional centre zot fer en kantite sa, me byensir osi dan lekol. Me la nou pe ankouraz bann lekol, yes. Zot annan zot lotonomi, diskit avek zot council, o nivo zot management. Byensir, ledikasyon osi, headquarters i la. Me headquarters pa anpes lekol pour zot kapab recruit zot dimoun, oubyen zis, konnen, anmenn en guest speakers pour koz lo diferan topic. And this is the way forward. Akoz ou pou napa tou sa konnesans, tou sa teknolozi, tou sa konpetans from within. E menm o nivo colleges, universities, partou, zot annan a very sort of meager pool of people. Yeah. E zot rely heavily lo partnership. School education partnership is the way forward. Mon annan en kestyon enteresan ki'n antre, e mon pa konnen si zot anvi share ou pwennvi, Miss Véronique ouswa Msye Jean. MOUs between schools and private businesses within the district. Kot en biznes i adopte en lekol. Mon konnen la nou'n fer avek bann diferan councils, ki menm bann enternasyonal ki'n adopte bann diferan distrik. Me lo kote lekol menm, eski i annan sa posibilite pour bann lekol sign bann MOUs avek bann local businesses, kot zot adopte sa lekol, zot donn petet sa bann course koumsa pour bann lekol? Yes, i pe arive dan tourism, apre dan bann PCs osi, i pe annan. La nou annan en divizyon ki apel Network and Engagement. OK. Akoz partnership i vreman enportan pour donn sa direksyon kot i konsern, akoz networking, i annan sa ki nou dir social capital. E social capital, se sa networking ki ou fer, sa power, sa benefis ki ou gannyen ler ou anmenn expert, oubyen bann dimoun ki ou konnen, ki ou pa pe servi zot expertise. Parey mon dir, si ou reste andan, wi, ou konnen ou circle, ou pou dir zot, bon, kantite problenm, nou pa kapab implement sa. Me kan sa ler deor, i annan kantite businesses ki la, kantite organization, be it private, be it public, bann enterprises around, nou annan bann lekol osi dan larezyon, nou annan bann organization internationally, me menm Sesel, nou annan kantite, kantite organization ki ti a pare pour siny MOU. Wi, zot pe sinyen, me pa ase. Me parey mon dir, nou annan sa division ki apel Network and Engagement ki la pour donn sa support, byensir, bann lekol. Byensir, kot nou osi dan TVET and Entrepreneurship, nou devret pe donn plis support sa bann lekol pour move towards establishing networks avek partnership avek bann industry. If I were to jump in quickly, it's enn bann recommendation ki mon'n mete lo la. Fodre an plis, e menm, for example, I even spoke, I met with the chairman of SSCI pour vwar konbyen zot kapab work closer, and I did set some meetings for them to, with the Ministry of Education, and even zot osi zot dir, fodre zot osi zot get in more, vwar konbyen zot kapab zwe zot rol ansanm avek Minister Ledikasyon. NGOs, and if that's what I was gonna ask. Where do NGOs fit in? Akoz i annan bokou fwa kot nou'n vwar, pa pour neseserman pour financial education, me pour lezot laspe, kot i annan bann NGOs ki'n apros bann lekol, me the response pour aksepte sa led, pour vin andan dan bann lekol, pour ede, ti en pe difisil dan lepase, me has this changed? E eski pou pli fasil pour bann NGOs ki petet annan sa lekspertiz dan sa bann related fields pour vini, pour apros bann lekol petet? Pa neseserman, would it have to be through the headquarters of the education or through the schools themselves? Not necessarily, me selman i enportan ki fodre anvoy en pti memo pour fer konnen, pour dir sa pe arive. Me selman lekol in ganny full autonomy pour zot annan kontak avek industry, pour zot annan kontak avek NGOs, pour zot kapab konmans ale devlope konmsi pour fer sir ki whatever project ki zot annan, i ganny enplimante. Me selman, sa, it is in theory, parfwa i ganny ekri koumsa ki nou devret fer, ou bezwen form ou dimoun osi. Wi. Akoz partnership, you need to manage. Yeah. Stakeholders partnership. Ler mon dir manage, konmsi ou annan sesyon avek bann head teachers, avek bann directors pour ekip zot lo, this is a new way of managing organization. Are we doing that? Are we empowering the head teachers to understand that concept? I don't know. Okay. But the feedback I have so far with working the teachers, I don't think so. I think it's something that mon'n fer resorti nou bezwen annan. And actually, not only with the private sector, but also among schools. Yes. For example, one of the things ki networking among schools, par egzanp, ki mon'n mete dan mon recommendation, se they need to have like a quality, akoz la ou pe asiz ek teachers, i pou dir ou laba, be mwan mon pe fer sa. Oh, really? So I didn't know I could do this. So learning best practices among schools, learning the challenges among schools, i enportan. Yes. But en keksoz osi, mon pa konnen si pou monte pli tar, me selman link to this, i enportan. Another thing we need to think about is mentors. Yeah. Yes. You know, we need to have mentors for our kids in the school, and this is where the community plays a role, be it NGO, be it private sector, whatever, but also for our teachers. Yeah. You know, so nou bezwen, I just want to throw this out there e montre pour dir, mon mete dan mon rapor ki nou bezwen annan sa bann keksoz. Look, teachers, mwan mon war teachers konman the most entrepreneurship section, I mean, area ki, akoz en teacher i bezwen innovate every day pour fer son zanfan konpran, akoz dan laklas i annan diferan skills marmay. So pour mwan, si nou pe koz lo entrepreneurship, mwan mon war teacher konman one entrepreneur, one of the best entrepreneur ki nou kapab annan. So they also need to have that development, but they maybe also need mentorship. They maybe need guidance. So mon krwar, e i paret mwan i annan bann teachers ki ti pe fer, par egzanp, go and get the guest speakers, i annan i dir i pa pe fer, e menm, it's unfortunate to say, zot pa ti konnen zot kapab fer. So tousala, dan sa bann sesyon, zot in ganny sans vwar, ganny sans ekout zot bann lezot colleagues, ki yes, we can also go out there and get participate. It's not only adopting a school, like I said, or giving money. It's giving some time, mentoring, it's very important. E ou konnen ler en madanm oubyen msye i debout devan laklas, sirtou i annan zenn marmay, bann zenn entrepreneur, marmay i pli annan attention, you know, they have somebody to look up to. And it's somebody different. Definitely. En lot dimoun, en lot perspektiv. Ki pe vini. Wi. Wi, akoz ki arive, ler ou war ou'n sorti from a centralized system of education, kot tou keksoz ti pe ganny kontrole by the headquarters, par gouvernman, et cetera. Prezan ou pe move towards a decentralized system of education. En lot mindset. En lot mindset. Sanmenm sa mon dir ou bezwen train, ou pa kapab pran li konman en given ki for granted ki sa pou arive. So a mindset change, parey Miss pe dir. This in itself, And it's a quick one as well, ki pe ganny enplimante vitman. This is a form of entrepreneurial skills. Akoz nou pe get la within sa lespas, 2023, question, are we ready? Are the teachers ready? Are the school ready? To implement this too? To implement this. Okay, my question, if everything moves according to plan, the second term they will be. Okay? Akoz look, everything has been done now. All they need to do for entrepreneurship education is straightforward. It will take maybe a month, 2 months for Ministry of Education to get their act together and sort out that program. And some of the teachers are already in konpran sa program already. It's just a proper teaching. Zot kapab ganny fer, e pa, mon tou kou parey mon dir, pa bezwen ki ou al Guy Morel, pa bezwen ki ou al Lafrans, se pa lekel, i kapab ganny fer on the job itself, training kapab ganny fer within the schools. E si zot napa dimoun, zot kapab recruit dimoun from, we can do, nou propose training of the trainers. Kot bann dimoun i kapab al dan lekol e facilitate. So for me, si, me mon dir ek zanmen, si Ministry of Education pa implement entrepreneurship education by a second term next year, i pou war mwan dan son lofis. Mon pa pou ganny mon, Madanm dinamik, mon pa pou ganny mon bonus. Mon fer performance management system. Lo kote financial education. Pour fer ou performance appraisal, you are, akoz i pou appraise ou la, en? Yeah, definitivman. No, there's no reason not to implement entrepreneurship. Yes. Wi, akoz nou fini met bann striktir an plas. Premyerman, nou annan nou Entrepreneurship and Financial Education Steering Committee, ki konpri bann dimoun dan Minister Ledikasyon li menm. Apre, nou annan en very important ministry ki i enportan mon mansyonnen la, se Entrepreneurship, Investment avek Industry. Anefe, son PS ki pe chair sa komite. Apre, nou annan Central Bank on board, nou annan bann teachers, avek nou annan one or two from professional centers, avek nou de PSs from Ministry of Education, PS Sector Development, PS Education Services ki lo la pour fer si nou pe donn sa gidans at policy level. Apre nou annan nou Entrepreneurship and Financial Education Working Group. Sa kot pou get egzakteman ki Miss Veronique pe dir nou, met framework an plas, fer sir curriculum i ganny byen striktire, bann provizyon i ganny fer pour nou konmsi ale. Alors nou deza, parey pe dir, tou bann keksoz i la, me nou bezwen, OK, byensir, a donn nou ankor en mwan, de mwan pour nou bouze. And we need to do it. Parski bann teachers in ganny train, bann dimoun, zot ti deza pe fer sa, wi. Ou konnen, entrepreneurship i deza la depi moman lepok dan Polytechnic, School of Agriculture and all, partou. Nou deza entrodwir sa depi way back 1994, ler nou ti entrodwir competency-based approach. Me la i pli striktire, i pa fragmented, i pli, i annan standar ki'n ganny set. Ou vwar de sistemik, ou kapab evalye li byen. Apre, nou konnen ki tou dimoun pe aprann more or less same principle, same competencies, byensir, bann aktivite i a varye, et cetera. So, pour mwan menm, sa i en inovasyon. Hopeful ki sa i pou en successful project, Véronique? Lo kote entrepreneurship, like I said, Jean pou war mwan, en? Seriously, mon pe repete on TV now. Definitely. By, mon donn ou first, yes, pa problenm, pour mon vin regarde. And by the way, I don't know if I can say that on TV, but Minister Education is also my neighbor, so mon pou al tap son laport. Minister, sorry. Yes, yes. But lo kote financial education, I think we need to fer bonpe travay, en pti pe plis louvraz. I pli fasil pour zot konmanse because zot deza dan en, zot pe deza teach en pe sa bann topic. Me selman to make it real and proper, I think nou annan en pe louvraz pour ganny fer. Nou bezwen al develop en progranm. Mon kapab kontinyen? Wi, wi. Zot bezwen al develop en progranm just for financial education. Be mon konnen CBS is given the full support. Pa pe tande, mon kapab kontinyen, yeah. CBS pe donn full support lo la, so we should use the CBS resources. Vwar mannyer nou kapab fer en progranm pli vitman. E i osi pa sipoze pran time. I mean, if Minister Ledikasyon, sa financial platform ki zot pe servi an partenarya avek FSA and so forth. Wi, financial education, zot osi, zot annan steering committee ki pe regard sa. Non, lo kote sa, at least lo kote sa louvraz ki nou pe fer, zot bezwen come up with a program for teaching depi primary ziska, well, within the professional centers. E ou bezwen annan development, you know, and progressive. Kot i annan bann pti topic, bann pti keksoz pour ganny diskite, apre, so it's that program that you have to do. And look, I've seen it, you can look at what the other program of the school, prezan nou adapte. E dan mon rapor, nou'n come up, CBS in review bann topic ki mon krwar i kapab ganny diskite dan diferan, mon'n propoze. So they can take this topic, so they can change it, but get this going right from primary, pour manrmay, akoz i enportan pour nou annan financial literacy dan lekol. Fodre nou manrmay konpran ki savedir management of money. 100% of our kids, 100%, napa en dimoun ki pa pou ganny afekte avek en desizyon finansyerman. OK? So, mon vreman passionate lo la. Mon pa expert lo la, but I'm very passionate because, you know, the world revolves around money. OK? So, si nou bann manrmay ozordi pa konpran what some simple, some basic, i en life skill li. OK? E nou bezwen pran li pli serye. So, mon pe enplor Minister Ledikasyon pour look at it, look at it. Look, I'm talking about savings, budgeting, investing. Basically, what do you do with your earned money? You know, nou pa al diverti kontan, nou regarde, e annan fason ki nou kapab ganny fer. You know, and values also, i vin ladan. You know, needs versus wants. Kwa ki vreman nou bezwen e kwa ki nou oule. Nou tou nou oule en kantite. La, nou kontan. But nou bezwen kekfwa i koumsa. E mon repet ankor, savings. Nou, ler mon ti pe fer training ek bann teachers, nou vwar mannyer pour fer sa. E parey mon dir, bann teachers osi, parey nou, nou pa ti pe gannyen financial literacy dan lekol. Pour zot osi, i vin, e mon rapel letan ti vin, konnen, be la mon osi mon bezwen al revwar mon budget, revwar mon savings. So for them, i vin a training also that they have to go through. So for me, mon very passionate e mon hope ki, although it's a little bit more difficult to implement because it's better to make it independent rather than integrate it, unless Ministry of Education pou annan a teacher dedicated only for PSE, then it might change. But mon implore Ministry of Education to really take it seriously and Jean, get the team together, come up with that framework, so that they can start teaching next year as well. In view ki nou pe koz experiential learning, nou'n fini grasp the concept ki zanfan on hands dan laklas, i the fundamental way to go. Definitely. Eski nou pa pe revize pour nou vwar ki PSE petet i devret reganny son plas konman en main subject dan laklas, pareyman matematik, lasyans e tou lezot size? Wi, byensir, akoz personal, social and civic education, se lakle devlopman. Byensir, nou pe koz Me eski i pe reflekte sa lenportans lo nou timetable an se moman? Pour le moman, non. Pour le moman, nou annan en paket difikilte. Parfwa, mon pou dir, wi, si i mank teachers, nou pran sa PSE teachers menm pour nou al kouver lezot laklas. E osi, ler i ganny mete lo timetable, kekfwa i pa pe ganny son kantite letan ki devret ganny mete, ou vwar. So, nou bezwen, nou, o nivo ledikasyon, fer kantite travay ansanm, byensir, avek lakominote, bann lezot stakeholders. Me nou andan, nou bezwen valorize personal and social education. Parski li pa en standalone subject, li. I ganny entegre dan tou size ki annan pour fer dan lavi. Alor, si i enportan, It's life skills, it is life skills. Si nou ignore li, apre nou war pli tar, bann dimoun i ganny plizyer bagaz here and there, me selman zot mank life skills. E ler ou mank, ou pa kapab dir bonzour, ou pa kapab dir mersi, ou pa kapab annan respe, ou pa kapab fer bon refleksyon, la kot ou bite. E sa i afekte ou career path, ou personal development osi. Ou vwar? Lo sa not, mon krwar nou'n ariv preski a lafen. Mon pou donn Véronique 2 pti minit, 30 segonn pour wrap up vitman. Pa serye? 30 segonn pour wrap up, nou pe ka... Non, mwan, premyerman, mon le remersi Minister Ledikasyon pour annan sa linisyativ, en, pour fer sa. Ler mon ti vwar sa, mon ti dir zot fodre mon attend, I want to be part of it. You know, and God bless, I was lucky to get it. So, bokou louvraz in ganny fer pandan sa en an, en. So, mon le implore, mon ti implore devan management of Ministry of Education pour zot really get going. Mon krwar i de topik enportan ki i kapab ganny enplimante within the first semester next year. If everybody just come on board and do what you have to do, and if you don't have the resources, outsource it and get it done. It's not very difficult. After working on it of one year, it's not very difficult to do. Bann paran osi come on board pour support the teachers and their education. And the beauty about these two topics, financial education and entrepreneurship education, is that it can, not only it's a very good life skills, but i osi entegre dan tou sa bann lezot size. I deza, once you understand it, i ed tou bann lezot teachers osi dan size. Se enteresan osi pour nou, mon ti meet ek bann teachers, par egzanp, social studies, teachers maths, e nou ti diskite pour montre zot ki mannyer financial education ek entrepreneurship i antre ladan. Mon time up. All right, Msye Jean. Yes, bon, mwan menm, mon ti kontan, mon osi remersi Miss Véronique Laporte pour son lentere ki in montre pour sa proze. E all along nou travay ansanm, nou'n aprann avek kanmarad. E mon war ki i annan sa drive pour pouse menm. E mon kapab asir li ki vreman nou pou met an laplikasyon sa ki in rekomande dan son rapor. Apre, mon ti a kontan remersi Central Bank of Seychelles osi pour tou son sipor ziska la konmela, Entrepreneurship Department as well, mon bann koleg minister pour pouse, e byensir SBC pour donn nou sa loportinite pour nou kapab koz avek piblik lo sa innovation ki nou pe fer, savedir sa entegrasyon entrepreneurship and financial education across the curriculum. Bonn sans pour zot avek zot nouvo proze. All the best pour lannen 2023. E pour ou ki dan lakour, sa paran, sa biznes, sa antreprener, sa mentor ki pare pour vin devan, pour rann en soutyen Minister Ledikasyon, pourkwa pa vin devan, apros bann head teachers dan bann diferan lekol respektif, ou sinon menm Minister Ledikasyon pour donn en lanmen, parey nou dir, ed nou bann zanfan konpran plis ledikasyon finansyel e antreprenarya. Mon krwar i enportan, fondamantal pour tou Seselwa, me non pa zis dan lekol, dan landrwa skoler, me osi ki vin dan lakour konman en benefis pour nou tou at the end of the day, pour konnen ki mannyer pour zer nou larzan dan nou pei.